Salam alaikum et bienvenue dans cette nouvelle vidéo dans laquelle on va voir comment utiliser les migrations afin de créer des relations entre des tables. Donc la dernière vidéo, on a créé la table livre. Donc aujourd'hui, je vais essayer d'ajouter ou bien de créer une autre table. Donc il s'agit de la table auteur. Puis je vais relier ces deux tables. Alors normalement, un auteur peut créer un ou plusieurs livres. Et un livre peut être créé par un ou plusieurs auteurs. Mais pour nous, on va considérer qu'un livre est créé par un seul auteur pour ne pas compliquer les choses. Donc, premièrement, je vais créer une migration qui permette de créer la table auteur. Pour cela, je vais utiliser la commande php artisan make migration. Je vais la nommer create author. Donc create author, c'est le nom de la migration et le nom de la table est author avec S. Donc ici, il faut respecter les conventions de nommage de Laravel. Donc le nom d'une table doit être en minuscule et en pluriel. Je valide et voilà. Donc voilà ici la migration que je viens de créer, c'est create author. Donc par défaut, Laravel a ajouté un champ de type clé primaire. Donc on a ici table ID. Donc ID, cette propriété ou bien cette méthode, elle permet de créer un champ de type begins unsigned et clé primaire et auto increment. Donc je vais ajouter un deuxième champ. Donc je vais créer le champ nom. Pour cela, je vais utiliser table string. Donc string permet de créer un champ de type varchar. Donc le nom de la colonne c'est nom. Sa taille est par exemple 50. Deuxième champ c'est prénom. Donc table. Donc toujours de type string. Prénom. Et toujours avec une taille de 50. Puis, c'est le champ date de naissance. C'est date. Et le nom de champ, c'est date naissance. Et voilà, donc ici, j'ai défini la structure de la table auteur. Et pour la fonction down, donc il est généré automatiquement par Laravel. Donc maintenant, je vais exécuter cette migration et pour cela, je vais utiliser la commande php artisan migrate. Et voilà, donc au niveau de ma base de données, donc j'ai seulement la table livre. Donc les autres tables sont des tables créées automatiquement par Laravel. Donc la table livre, c'est la table qu'on a créée dans la vidéo précédente. Donc je vais actualiser. Et voilà la table auteur. Donc j'ai ici les champs que je viens de créer. Donc normalement timestamp a créé le champ created at et updated at. Maintenant, donc, je vais créer une relation entre ces deux tables. Et pour cela, donc, on va ajouter le champ auteur ID dans la table livre, qui est la clé étrangère et qui va pointer vers le champ ID de la table auteur. Donc, la clé primaire de la table auteur est pointée par la clé étrangère dans la table livre. Donc, je vais créer une migration qui va modifier la structure de la table livre, c'est-à-dire qu'il va ajouter la colonne auteur ID et de faire pointer cette colonne vers la colonne ID de la table auteur. Donc, je vais créer la migration. Donc, je vais utiliser la commande php artisan make migration. Donc, je vais la nommer add clé est pour étrangère to livre et je valide. Donc la migration est créée avec succès.
Donc voilà la migration. Et on a ici table. Et donc, كما ذكرت في الفيديو السابق, donc table c'est pour modifier la structure de la table. Mais là, quand on dit create, c'est pour créer une nouvelle table. La création de relations entre les tables dans Laravel peut être effectuée via deux techniques. Donc je vais les expliquer. Donc on a ici méthode 1. Alors premièrement, on va créer un nouveau champ qui s'appelle author ID. Puis on va le transformer en clé étrangère et on va le faire pointer vers la colonne ID, c'est-à-dire la clé première de la table author. يعني غادي نحاولوا اولا نديروا لا كرياسيون ديال لا كولون author ID, ثم غادي نحولوه باش غادي يولي كلي étrangère, ثم غادي نربطوه مع la clé première في la table author. Alors tout d'abord on va créer le champ author ID. Donc table. إذا هنا خصنا نعطيو لو تيب ديال لو شون author ID. Donc le champ author ID doit avoir le même type que la colonne ID dans la table livre. إذا هنايا كما كتلاحظوا عندي la colonne author ID pointe vers la colonne ID. Author ID c'est la clé étrangère et ID c'est la clé première. إذا بالنسبة لو تيب ديال author ID فخص يكون عنده لو ميم تيب كو ID. وكما ذكرت سابقا فاش استعملنا ID pour créer la clé première ID كدير لنا لا كرياسيون ديال ان شون دو تيب big int unsigned. فبالتالي فاش غندير لا كرياسيون ديال لو شون اللي غادي يكون كلي étrangère خصو يكون حتى هو unsigned big int. لو نون ديالو ID. يعني لا كلي étrangère ولا كلي بريمير خص يكون عندهم ميم تيب. إلا كان عندي لا كلي بريمير دو تيب string حتى لا كلي étrangère خص يكون دو تيب string. إلا كان عندي لا كلي بريمير دو تيب entier دونك حتى لا كلي étrangère خص يكون دو تيب entier. دونك توجور la clé étrangère et la clé première خص يكون عندهم ميم تيب. دونك je m'excuse, le nom ديالو c'est author ID. Voilà. Maintenant, je vais définir ce champ-là, qui est author ID, غادي نحددو باش غادي يكون كلي étrangère. Donc, je vais taper maintenant table foreign. Donc, maintenant, je vais définir la clé étrangère dans la table livre. Donc, شكون غادي يكون كلي étrangère هو author ID. هاد le champ, il va référencer, donc references. Il va référencer quoi? Il va référencer le champ ID. Où se trouve le champ ID? Dans la table author. Et voilà. Et donc, la première instruction d'être la création d'un champ de type big int unsigned. Le nom dialogue c'est author ID. Donc, وهذا. Donc, author ID de type big int unsigned. ثم on a défini هاد le champ هذا comme clé étrangère. Puis هاد le champ هذا de type clé étrangère, il va référencer le champ ID. Donc references ID. Où se trouve ID? Dans la table author. On author. Donc voilà, maintenant je peux valider la migration pour créer la relation. Mais il existe des options à ajouter pour la clé étrangère. Et je vais expliquer pourquoi. Alors, regardez bien. Donc, j'ai ici deux tables. La table auteur et la table livre. Donc, la table auteur contient la liste des auteurs. Et la table livre contient la liste des livres. Et un auteur peut créer un ou plusieurs livres. Donc, j'ai ici dans la table auteur, donc la clé première c'est ID. Et dans la table livre, j'ai ajouté la clé étrangère, foreign key, c'est author ID. À quoi sert la colonne author ID? C'est pour savoir qui a créé un livre. Par exemple, le livre 1 a été créé par un auteur dont l'ID est 1. Et l'auteur qui a pour ID 1, c'est Ali. Donc le livre PHP a été créé par Ali.
Puis C++ est un livre qui est créé par un auteur dont l'ID est 1. L'auteur qui a l'ID 1, c'est toujours Ali. Donc les deux premiers livres ont été créés par l'auteur Ali. Et donc la clé étrangère, elle permet de savoir qui a créé un livre. Maintenant, que se passera-t-il si on a supprimé l'enregistrement 1 dans la table auteur? Est-ce qu'on peut savoir qui a créé le livre PHP ou bien C++? Non. لأن هنايا le livre PHP غادي يكون دارتو لا كرياسيون من طرف ان اوتور اللي عنده لايدي ديالو 1 ولكن فاش غادي ندير لا ريشيرش في لا طابل اوتور على الكاتب اللي عنده لايدي 1 ما غاديش نلقاه. فبالتالي دون لا طابل ليفر غادي يكونوا عندي دي ليفر اللي لوتور ديالهم ما كاينش، وهذا اشكال عندنا في لا باز دو دوني. فبالتالي فاش كنديروا لا كرياسيون ديال لا كلي اترونجير خصنا نحددوا دي زوبسيون ديال لا سوبريسيون ودي زوبسيون حتى ديال لا ميزاجور، لانه لنفرض مثلا درت لا ميزاجور ديال لاي دي ديال لوتور عالي، دونك ما بقاش 1 رديتو مثلا 10. دونك الان فاش غادي نقول شكون اللي دار لا كرياسيون ديال لو ليفر بي اش بي، فغادي نلقى عندي هنايا هو لوتور 1، ولكن فاش غادي نجي هنا ما غاديش نلقى لوتور 1 لان راه ولا عندي 1 راه ولات عندي 10. اذا هنا درت لا ميزاجور ديال لايدي ديال واحد لونغوجيسترومون اللي عندها علاقه مع لي زونغوجيسترومون دون اون اوتر طابل. اذا هنا غادي نحاولوا نستعملوا جوج ديال لي زوبسيون اللي هما كاسكاد اي ريستريكس. دونك كيسكو سا فو دير كاسكاد؟ كاسكاد سيتادير فاش غادي ندير لا سوبريسيون ديال لونغوجيسترومون 1 اللي هي عالي ديال لوتور عالي، اوتوماتيكمون لي زونغوجيسترومون اللي كيبوينتيو فيغ لونغوجيسترومون 1 اللي درت لا سوبريسيون اوتوماتيكمون غادي دير لهم لا سوبريسيون. يعني لور دو لا سوبريسيون دان لونغوجيسترومون دون لا طابل ا، فاش غادي ندير لا سوبريسيون ديال واحد لونغوجيسترومون في لا طابل ا مثلا في لا طابل اوتور، لي زونغوجيسترومون دو لا طابل بي هي هادي qui font référence à cet enregistrement seront supprimés automatiquement. Je répète, فاش غادي ندير لا سوبريسيون ديال ان enregistrement في لا طابل A هي مثلا طابل اوتور، مثلا هنايا درت لا سوبريسيون ديال لونغوجيسترومون 1، فبالتالي لي زونغوجيسترومون اللي مرتبطين معاها في لا طابل بي في لا طابل ليفر اوتوماتيكمون غدير لهم لا سوبريسيون. دوزيام اوبسيون اللي هي ريستريكس. Donc, il est impossible de supprimer un enregistrement dans la table A qui est référencé par un ou plusieurs enregistrements dans la table B. بمعنى إلا كانت عندي واحد لونغوجيسترومون في لا طابل A، مثلا هنايا في لا طابل اوتور، بحال هنا مثلا عندنا لونغوجيسترومون 1 ديال علي، كما كنلاحظوا هاد لونغوجيسترومون هادي il est référencé par les deux premiers enregistrements في لا طابل livre. Donc في هاد الحالة هادي il est impossible de supprimer cet enregistrement. لانه عندي دي زونغوجيسترومون في لا طابل ليفر اللي لا فالور ديال لا كلي اترونجير اي ان ريفيرونس فيغ سيت انغوجيسترومون. دونك الا استعملت لوبسيون ريستريكس راه ما يمكنليش نسوبريمي لونغوجيسترومون عالي حتى ندير لا سوبريسيون ديال لونغوجيسترومون 1 اي لونغوجيسترومون نيميرو 2 دون لا طابل ليفر. عاد من بعد ممكن ندير لا سوبريسيون ديال لونغوجيسترومون 1 في لا طابل اوتور. اذا هنا كنلاحظوا بلي لوبسيون اللي سيكوريزي هي ريستريكس. اما بالنسبه للكاسكاد ففيها لو ريسك، يعني اون فوا غادي نديروا لا سوبريسيون ديال لونغوجيسترومون 1 في لا طابل اوتور اوتوماتيكمون لونغوجيسترومون 1 و 2 في لا طابل ليفر غادي دير لهم لا سوبريسيون. في حين انه الا استعملت ريستريكس فاش غادي نبغي ندير لا سوبريسيون ديال لونغوجيسترومون 1 في لا طابل اوتور فغادي تعطى لي ان ميساج ديغور وما غاديش نقدر باش انني ندير هاد لوبيراسيون هادي. فبالتالي سي ميو باش اننا نستعملو ريستريكس. الوغ مانتونون في لا غافيل دونك اون دوا بريسيزي سي زوبسيون. دونك جو في سوبريمي بوين فيرغول. دونك جو في اجوتي ici on delete. Donc je vais utiliser l'option restricts et on update. Toujours je vais utiliser restricts. Et voilà, donc on a défini les instructions à exécuter pour créer la clé étrangère et la pointer vers la clé première de la table auteur.
Donc maintenant, on va ajouter le code de la méthode down. Donc là, il faut faire attention. Parfois, quand on dit le code de la méthode up, ou quand on dit le code de la méthode down. Donc là, on va dire l'annulation des opérations اللي درنا في la méthode up. في la méthode up, راح درنا جوج ديال les opérations. درنا la création ديال واحد la colonne سميتو author ID, ثم درنا la création ديال une relation ما بين هاد la colonne و la colonne ID في la table author. إذن في la méthode down غادي نديرو l'annulation ديال هاد جوج ديال les opérations. غادي نحاولو أولا نديرو la suppression ديال la relation ما بين هاد جوج ديال les colonnes, ثم غنديرو la suppression ديال la colonne author ID. Alors pour cela, donc toujours je vais utiliser le paramètre table, donc drop foreign, c'est pour supprimer la relation. الآن شنو هو le nom ديال la relation. donc هنا غنرجعو عاوتاني نتكلمو على les conventions de nommage ديال Laravel. Une relation créée par Laravel كتسمى toujours le nom ديال la table tiré 8, le nom ديال le champ اللي هو author ID tiré 8 ثم foreign. Et voilà. Donc je répète, le nom ديال la relation كتكون أولا من le nom ديال la table tiré 8, le nom ديال la clé étrangère اللي هو author ID tiré 8 ثم foreign. Donc الآن هنا غادي نديرو la suppression ديال la relation, ثم من بعد غنديرو la suppression ديال le champ اللي ضفنا اللي هو author ID. donc غادي ندير table drop colonne c'est author ID. Et voilà. Donc je vais exécuter la migration. Donc la commande c'est php artisan migrate. Alors donc نشوفو je vais actualiser. Voilà, donc غادي نمشي la table livre. donc voilà author ID. كما كتلاحظوا عندنا واحد لا فليش هنا, فبالتالي راه كلي étrangère. donc الآن إلا مشيت للدياغرام relation, donc voilà la relation a été créée avec succès. الآن غادي نكليكي على لو champ كلي بريمير اللي هو ID. غنلاحظوا بلي كاينه واحد لا relation ما بين هاد لو champ au author ID. donc on a créé une relation entre ces deux tables. maintenant il a درت l'annulation ديال هاد la migration هادي. donc غادي نمشي لا table migration données. donc voilà عندنا la dernière migration عندها في الباتش ديالها 4. donc غادي نستعمل فقط php artisan migrate rule back. voilà donc الآن خصنا نلقاو في لا طابل ليفر. donc ما يبقاش عندي لا كولون author ID. donc voilà ها هو. حتى الا مشيت لي غولاسيون ما بقاوش لي غولاسيون. وهذا علاش درنا هاد لي دوز انستركسيون بور انولي la migration. donc voilà la première méthode pour créer des relations entre des tables via les migrations. donc maintenant غادي ندوزو la deuxième méthode. donc méthode 2. donc في la deuxième méthode ما غاديش نديرو la création ديال un champ عاد من بعد غادي نحولو لكلي étrangère. non, donc on va directement définir la clé étrangère. pour cela donc toujours on va utiliser table foreign ID. وفي هاد لا دوزيام ميثود خصنا نردو البال مزيان لو نو ديال لا كولون اللي غادي يكون كلي étrangère. فلو نون ديالو خصو يكون اوبليغاتوارمون, يعني الا كنا غادي نحترمو لي كونفونسيون ديال النوماج ديال لارافيل, خصو يكون الاسم ديالو كيتكون من لو نون ديال لا طابل اللي فيها الكلي بريمير سون اس, ولا طابل اللي فيها الكلي بريمير هي لا طابل اوتور هي اللي فيها اي دي. دونك اوتور غادي نديرها سون اس. دونك اوتور تيري 8
ثم لو نو ديال لو شون اللي هو كلي بريمير، ولو شون اللي كلي بريمير هو اي دي بهاد الطريقه هادي. بوي غادي نضيف كونستانت اي فوالا تو سامبلومون. دونك فورين اي دي غادي دير ليا لا كرياسيون ديال ان شون كلي اترونجير اللي غادي يكون دو تيب انسايند بيج انتيجر، و كونستانت غادي دير ليا لا غولاسيون ما بين لا كلي اترونجير و لا كلي بريمير. جو ريبيت لان راه استعملت هنايا جوج ديال لي انستركسيون فورين اي دي مع كونستانت. دونك فورين اي دي راه فقط كدير لا كرياسيون ديال ان شون دو تيب unsigned big integer و لو نون ديالو هو اوتور اي دي، في حين ان كونستانت هي اللي غادي دير ليا لا غولاسيون ما بين لا كلي اترونجير و لا كلي بريمير. وكما ذكرت في التسميه ديال لا كلي اترونجير خصني ندير لو نون ديال لا طابل اللي فيها لا كلي بريمير سون اس اللي هي اوتور تيري بلويت اي دي. الا ما بغيتش نحترم هاد لا كونفونسيون هادي يعني في التسميه اللي كيعطيني لارافيل، فمن حقي انني غادي نجي هنايا وندير لو نون اللي بغيت، ماشي بالضروره يعني ندير اوتور تيري اي دي، نعطي لو نون اللي بغيت، ولكن هنايا اونتر بارونتيز غادي نعطي لو نون ديال لا طابل اللي فيها لا كلي بريمير. في هذه الحاله هذه هي اوتور بهذا الشكل هذا. دونك حنا غادي نحاولوا نحترموا لي كونفونسيون ديال النوماج اللي كيعطينا لارافيل. و دائما غادي نضيف كما شفنا سابقا on delete donc restricts ثم on update toujours restricts et voilà. دونك غادي نديرو ليكزيكسيون خصنا نلقاو بحال النتيجه السابقه. دونك migrate donc نشوفوا donc je vais actualiser la table donc voilà auteur ID ولا شفنا في لي غولاسيون ها هما عندي لي غولاسيون. donc voilà pour cette vidéo, merci pour votre attention, à la prochaine inchallah, à bientôt.